Zaman sekarang ini, Cang, orang kerja nungguin lebihnya. Ente dikasih lebih malah protes. Bukan begitu, aneh kagak mau makan hak orang, Tong. Kagak berkeh. Entu ada yang bayar 350.000, ada juga yang bayar 2,5 juta. 350? Kagak bisa lah, Tong. Orang juga satu aja biusnya udah berapa? Makanya aneh nerapin subsidi silang, Cang. Subsidi silang? Iya, yang atu nutupin yang atu. Tapi obat biusnya ada bedain lah. Lah, apanya yang beda? Obat bius kan cuma satu entu. Udah, ente kan kagak tahu kondisi di lapangan. Lah, aneh kagak ngerti maksud ente apa ya? Nih gini loh, kalau ada yang bayar double, aneh kasih obat biusnya satu. Kalau yang bayar normal, aneh kasih obat biusnya setengah. Nah, ono yang 350.000. Aneh kasih obat bius yang expired.